Besar campur tu. Ya. Artinya, nyang atas nyoe, bukan ya, nyang dikatakan hanjeuet han harus beuna tatuléh ngon diakritik nyang dokumen nyang kiban. Ya. Kiban? Nyang dokumen nyang tatuléh ngon bahasa Aceh nyang wajéb pakai diakritik bentuk jih peue-peue mantong. Nyang wajéb tiga, kan? Kamus, buku pelajaran bahasa Aceh, ya, dan ulasan bahasa Aceh yang melibatkan data-data bahasa Aceh. Jadi, data itu harus tulis dan pakai diakritik supaya bisa dibaca oleh orang luar. Ya. Ya. Berarti meunyoe buku fisika, miseu buku pelajaran laén, ya, teutuléh, ya, nyan adak hana taboh jeuet. Adak hana taboh pih jeuet. Cerita, buku cerita. Buku cerita meunan cit. Ya. Buku cerita dongeng dan sebagainya kan. Ya. Hana taboh nyan pih jeuet, tapi meunyoe bacaan untuk sekolah sebaiknya taboh. Ya, berarti sangat disarankan taboh. Tapi misalnya cerita novel. Ya. Novel yang untuk umum, bukan untuk sekolah. Nyan adak hana taboh jeuet mungkin. Tapi yang lebih sempurna kan taboh. Ya, ya. Bisa hana taboh jeuet. Ya. Oke. Ya. Apa pun teh yang ada? Iran buat apa? Di Malaysia. Buat apa na? Buat teknik. Teknik. Ya, ya.